Nanganak si Carmelita sa ika-12 niya. Pinanggagayud sa bana, maoy magluto ug manglaba. Kung mangihi si Carmelita, sunod-sunoron sa bana. Andaman og arinola, aron maklaro kung tinaw na. Pastila ng iyang bana, bigaon nga way sama. Makakita lang og paa, di makatulog kung di ka bira. Purya-buyag si Carmelita, kung hagkan-hagkan nas bana. Mupiyong dayon ang mata, unya ang